Ki Alang ini tercatat di dalam kitab yang dia tulis sendiri, Hikayat Tumenggung Al-Wazir. Ini pernah diterbitkan oleh Balai Pustaka. Riwayat kitab ini, pemegang kitab ini pewaris terakhir namanya Gebar Naman. Ini orang-orang dari kampung Daleman, Kota Inten. Tahu kan ente Kota Inten? Iya. Tahu, tahu. Hah? Iya. Tahu Kota Inten. Dekat mana nih yang namanya yang beken? Dekat kota tua ya. Iya. Ya, yang dari Belakang-belakangan. Belakangan Sunda Kelapa. Belakang-belakangan, ya. ya. Iya. Nah, Ki Alang itu dalam Hikayat Tumenggung Al-Wazir dia menceritakan pertemuan dia dengan yang disebut Pangeran Jayakarta. Jadi Pangeran Jayakarta ini datang ke Jakarta, dia berhuni di Pejagalan. Dia bikin pondokan di situ. Pondokan ya. Lalu dia bilang siapa ya? Orang Daleman, maksudnya kan kampungnya, Kampungnya. Ki Alang yang bisa ngajarin gue agama.